Ma bi xêr. Xêr be selamet bira. Çitur a xalo, rind a? Allah razı olsun, sağ olasın. Se kena? Tu wes be, Haq razî bo, ez kî rind o. Îta kotî yo, Xizir kena? Îta Konarlı ya. Konarlı kotî yo? Eski ismi Şıxköy. Şıxköy o. Yeni ismi Konarlı. Hetê Terzan der a? Burası Yukarı Konarlı mezrası. Hetê Terzan der a. Henî yo? Wertê kowu de? Yani Tercan'a bağlı. Tercan'a bağlı, ya. Tabii. Çand serrî îta rê sima? Vallahi 67 yaşındayım artık, benden öncekilerini de sen say. Zonê ma qesey bik, bes ken zonê ma qesey bik. Çi kar kenê dewe de sima, se kenê îta? Ma se kenîme îta? İşte hayvancılık, çayır. Mal naxir esto. Burada ekin falan olmaz. Çünkü rakım itibariyle yüksektir. Yani eksek de alamıyoruz. Çiqa berz o îta? Tabii. Burası 2000 civarındadır. Yukarı Koşan'da aynen 2200 rakım itibariyle yüksektir. Zofna îta waxt çitur vêreno ra? Zimistan çitur yo? Vallahi zimistanê ho zor o. Çetin o, ho? Ya. Zimistanê ho zor o, fakat şimdi eskisi gibi değil. Zê verên nîya, devlete yani yolumuzu açıyor. Birayê xo rê vajî, suyumuz var. Axwe estena. Elektriğimiz var. Kışın tabii ki zor o. He. Yani mevsim şartlarına göre. Seneye bağlı. İşte öyle. He. Çê de zonê ma qesey kenê, nê o îta? Çê de zonê ma qesey kenê. Tabii, ma pêro Kirmanckî qesey kenê. Kirmanckî qesey kenê, ya. Ya. Zona se vana, çi qesey kena ma rê? Tamam, mesela zona, jû kilame zanena? Jû kilame zanena, kilame? Kilame ez nêzana. Xizir kena. Çîyênan vallahi. Çîyênan nêzana. Ben beceremiyorum öyle şeyleri. Hata nika nêvato ke nara çi bekmez. Tamam. Îta ser bonê na tenê na tet qat. Îta na, îta rê vas erzenê cêr, nîyo? Îta rê no gomê malî yo. Gomê malî îta rê. Îta rê hawa bicêro. He, he, îta rê na simer kenê ci. Ak, loxa wete. Loxa wete de. He. Na tenê, na tenê boncime. Amnanî kî îta rind o. Amnan rind o, îta zaf rind o, honik o, wertê kowu der o. Yanî şenatî îta bena zaf. He. Yurt dışı ra kî yenê. Yenê, nîyo, milet yeno îta fitilno. Sera parene nereden bakarsan 20-30 araba amê. He. Hollanda ra, Almanya ra, ülkenin bazı bölümlerinden. Bu Cor Şelale esto, Gırnavî de. Yenê. Vakit geçirmiş kenê, piknik kenê. Zaf rind. Doğayı fetelînê. Ya, ya. İşte o şekil. Zaf rind. Wes war be. Haq rajî bo, bon. Rind qatê xo be. Heq to rê rajî bo. Çi qesey kena? Vallahi vatena to gesa vaze. Zobna konuşulacak qe to çin o, çi qesey bikî. Yani nika fazladan qesey kerdene kî rind nîya. Nê, qesey bike, qesey bike. Olan neyse ne o. Haq rajî bo, xatir bo to. Heq to rê rajî bo, oxir bo.